قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза-насигьатыбыз, биз айтып эшитгенбиз, къардашлар, сюннет намазланы арасында бир-бир намазлар борч намазгъа байлавлудур, а бирлери буса, къардашлар, байлавлу тюгюлдюр. Ай, борч намазгъа байлавлу болгъан не намаз деп айтып сорасакъ, къардашлар, мисал учун, борч намазны, тюш намазны алдында, артында къылынагъан сюннет болгъан ратибат намаздыр, къардашлар. Ай, ратибат деген аты булан намаздыр. А шу борч намазлагъа байлавлу тюгюл намаз не намаз деп айтып сорасагъыз, бугюн, мисал учун, мен сизге ваъза-насигьат этежек зугьа деген аты булангъы сюннет намаздыр, къардашлар. Шу зугьа намаз оьзю борч намазына байлавлу тюгюл, самостоятельный намаздыр. Гьали зугьа деп айтагъан зат не затдыр, не сёздюр, къайдан алып айтылгъандыр, не затдан гелгендир деп айтып сорав бермеге боласыз, къардашлар. Гьар бир затны гьакъында сёйлейген заманда, шу насигьатны байлавлу болгъан асыл сёзню маънасын билген заманда шу насигьатны арив кюйде англамагъа бираз рагьат бола. Зугьа деп айтагъан сёз, къардашлар, араплардан гелген сёздюр. Гьали зугьа деген сёзге биз тувра маъна берсек, ону гьакъындан бу китапларда булай айта: «اسم الضحى وقت شروق الشمس», – деп айта. Гюн чыгъагъан, гюн чыкъмакълыкъгъа зугьа деп айта. Гьали гечеде горизонтда гюн чыкъмакъ, шу процессге, шу ишге зугьа деп айтып эсгере. Ай, шу намаз, къардашлар, гьали мен сизге бугюн ваъза-насигьат этеген намазны къылагъан заманы гюн чыкъгъандан сонг башланагъан саялыгъа, шу намазгъа шу вакътини атын къойду дей, зугьа деген атны къойду дей. Гюн чыкъгъандан сонг къылынагъан намаз деген атны къойду дей, къардашлар, бу сюннет намазгъа. О сюннет намазны къылагъан заманы гюн полностью горизонтда чыкъгъан заманда бир сюлче къадар гетгенден сонг, бир сюлче къадар деген сёзню маънасы бир 10 минут бола приблизительно. Гюн полностью горизонтдан чыгъып, диски бир 10 минут гетгенден сонг, шу зугьа деп айтагъан сюннет намазны къылагъан вакътиси гиредир, къардашлар. Гьали намаз чакъырагъан заманда тюш намаз вакътиси гирегенде йимик, гюн полностью чыгъып, бир 10 минут гетгенден сонг шу зугьа намазны да вакътиси гиредир, къардашлар. Шу тюш намазны вакътиси, экинни намазы гелмек булан вакътиси битегенде йимик, шу зугьа намазны да вакътиси бите, къардашлар, тюш намаз вакътиси гелмек. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьзюню заманында, китапларда алимлер айтагъангъа гёре, бу зугьа намазны гьар заман къылмай эди деп айтып эсгере. Мунда нече тюрлю гьикмат, тюрлю-тюрлю причиналар болмагъа бола. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам халкъны динге яймакъ учун етишип болмай къалгъанда къылмай къоймагъа бола. Яда буса башгъа оьзге уьзюрлер чыгъып къылмай къоймагъа бола. Шо нече тюрлю причиналар болмагъа бола. Шуну неге Пайхаммар алайгьиссалам гьар заман къылмай деп айтып сорав берсе. Шо причиналаны бирисин эсгере туруп китапларда айта, халкъ шу зугьа намаз, ай, гюн чыгъып бир 10 минут, 20 минут гетгенден сонг къылагъан намазгъа халкъ беш намазны борч деп айтып эсине гелип къалмасын учун, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьзюню заманында шу таравигь намазланы бир нече намазгъа жамаат межитинде къылып къалгъан заман къылмай къойгъанда йимик, шу зугьа намазгъа да халкъ борч деп айтып эсине гелмесин деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалам да гьар заман къылмай эди. Тек оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечакъы да бола буса сюе эди бу намазны къылма. Шону алып буса ярай, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссаламны къатыны Айша разияллагьу ангьа шу зугьа намазны къылагъан заманда эшиклерин бегитип къыла эди, халкъ гёрмесин учун. Ай, шо бола, Пайхаммарны къатыны Айша разияллагьу ангьа да къыла, борч болмагъан буса къылмажакъ эди гьар заман деп айтып, шулай адамлар ойлашмасын деп айтып, эшиклерин бегитип шулай къыла эди. Ибну Аббас разияллагьу ангьу да бир гюн эртен къылса, 10 гюн къылмай эди геле. Тек баягъы арада заман гетген заманда шариатны затны мугькам кюйде бир не зат борч, не зат сюннет экенин билгенден сонг, алимлер айта, шу зугьа намазны гьар гюн бола къылмакъ суннатдыр дей. Гьар гюн къылмагъандан сонг бир арада заман, арада заман къылмакъ къатты суннат деп айтып эсгерип тура. Гьали зугьа намаз лап да яхшы заманы, къардашлар, эртен намазына, шу тюш намазына орта вакътилерине гечген заманда, мисал учун, шо бизге бир сагьат 8-лер бола, шу гюн лап да къызгъан заманы, къызмагъа деп айтып айланагъан заман, шо вакътиде къылса, шо зугьа намазны лап да яхшы асил заманы деп айта къылмагъа. Бу зугьа деген намаз, къардашлар, муну лап да аз оьлчевю эки ракаатдыр. Имам Шафии мазгьабда токъташгъан сёзге гёре, лап да кёп оьлчевю сегиз ракаат деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Бу Пайхаммар алейгьиссаламдан гелген токъташгъан гьадислеге аркъа таяп айта буса ярай, зугьа намазны къылагъан заманда сегиз ракаатны къылсын деп айта. Бар имам Шафии мазгьабда да, башгъа оьзге мазгьабда алимлер айтагъан, зугьа деген ниятны 12 ракаатгъа ерли къылмагъа ярай деп айтып эсгергенлер де бар. Тек имам Шафии мазгьабда зугьа намаз къыла буса, сегиз ракаатны къылсын деп айтып эсгерген. Гьали зугьа намазны къылагъан заманда биринчи алгьамдан сонг «Вашшамси» деген сураны охумакъ суннатдыр. Экинчи алгьамдан сонг «Ваддугьа» деген сураны охумакъ суннатдыр, бир-бир алимлер айтагъан сёзге гёре. Дагъы да бар, башгъа алимлер айта, биринчи алгьамдан сонг «Къул я айюгьал кафирун» деген сураны охумакъ суннат, экинчи алгьамдан сонг «Къулгьуну» охумакъ суннат деп айта. Тек шу эки де затны версия бир-бирине къошуп, мисал учун, биринчи алгьамдан сонг «Вашшамсини» охуп, артындан «Къул я айюгьал кафирунну» охуп, экинчи алгьамдан сонг «Ваддугьаны» охуп, ону артындан «Къулгьуну» охуса, арив болур деп айта. Неге? Эки де версия, эки де Пайхаммар алейгьиссаламдан гелген гьадислени бирче къоллайгъан саялы. Къылагъан заманда экишер ракаат этип къылмакъ лап да арив, яхшы къайдасы деп айтып эсгере. Мен ният этдим эки ракаат сюннет зугьа намазны Аллагь учун къылма, Аллагьу акбар деп айтып, экишер ракаат, гьар эки ракаатдан сонг салам берип шулай къылмакъ яхшыдыр. Тек яхшы буса да, бир ният булан сразу сегиз ракаатны къылмагъа да ярайды, лап да ахырынчы ракаатда бир керен аттагьият охуп. Шулай сегиз ракаатны сразу бир ният булан этмеге ярай буса да, айрыча экишер ракаат къылмакъ яхшыдыр, къардашлар, бу зугьа деген намаз. Гьали зугьа деген намазгъа, къардашлар, дагъы да башгъа оьзге атлар да бар. Гьали сиз айтып да эшитген бусагъыз да ярай, айрокъда межитге гелегенлер бола. Маркача намазны, яссы намазны арасында къылынагъан намаз бар, аввабин деп айтагъан. О айрыча сюннет намаз, къардашлар. Шо маркачаны, яссы намазны арасында къылынагъан сюннет намазгъа да аввабин деп айтагъанда йимик, а бир-бир алимлер айта, къардашлар, зугьа намазгъа да, зугьа намазны да аты бар деп айта, аввабин деп айта. Тек бу аввабин деген сёзню маънасы, къардашлар, оьзю этген гюнагь ишлеге гьёкюнюп, пашман болуп, Аллагьгъа къайтгъан адамлар къылагъан намаз деп айтагъан маънасы бар, къардашлар, бу аввабин деп айтагъан сёз. Тек халкъ арада, къардашлар, бу аввабин деген аты муну юрюлмей, бу намазны аты юрюле зугьа намаз деп айтыла. Дагъы да, къардашлар, бу намазны уьчюнчю башгъа аты бар, ишракъ деп айта бугъар. Ибну Аббас разияллагьу ангьу айта: «Ал-ишракъ салату зугьа». Ишракъ деген намаз зугьа намаз деп айтды дей. Ай, Ибну Аббас бу сёзюн айтмагъа сюе, зугьа намазгъа дагъы да ишракъ деген аты да бар деп айтма сюе, къардашлар. Бу имам Шафии мазгьабда токъташгъан сёзге шулай геле, къардашлар. Имам Шафии мазгьабда бир-бир алимлер бар. И дагъы да тарикъат агьлюлер де айта, имам Гъазали болуп, Рухлу Баянны язгъан автору болуп, ондан къайры Абдурагьман деп айта, уллу тарикъат агьлю, устаз шайых болуп, Абдурагьман ал-Бастами къуддиса сирругьу айта, ишракъ деген намаз айрыча къылынагъан сюннет намаз деп айтгъан шулай алимлени, устазланы сёзлери де бар, къардашлар. Гьали зугьа намазны вакътиси гюн чыгъып бир 10 минут, 20 минут гетип, тюш намаз болгъунча къылына буса, шу ишракъ намазны вакътиси, эгер де ишракъ деп айтып, айрыча ният этип намаз къыла буса, мисал учун, мен ният этдим эки ракаат сюннет ишракъ намаз къылмагъа, яда дёрт ракаат сюннет ишракъ намаз къылмагъа деп айтып ният этип, айрыча ишракъ намаз деп айтып къыла буса, шуну вакътиси гюн чыгъып бир 10 минут гетип, сонг бир сагьат узагъында гюн бираз бек къызгъынчагъа къылмагъа тюшеген намаз деп айтып эсгерип геле. Абдурагьман ал-Бастами деп айтагъан устаз адам, къардашлар, «Тарвигьул къулуб» деген китабында шу ишракъ намаз гьакъында булай айта. Биринчи алгьам охуп битгенден сонг «Вашшамсини» охумакъ суннат, экинчи алгьамдан сонг «Валлайли иза ягъшаны» охумакъ суннат, уьчюнчю алгьамдан сонг «Ваддугьаны» охумакъ суннат, дёртюнчю алгьамдан сонг «Алам нашрагь лака садрак» деген Къуран аятланы охумакъ суннат деп айтып эсгере бу шайых адам. Тек имам Шафии мазгьабда токъташгъан сёз, кёбюсю алимлер шугъар аркъа таягъан сёз, къардашлар, зугьа намазгъа да ишракъ деп айта деп айтма сюе, къардашлар. Бу зугьа намазны сыйлыкълары гьакъында сёйлеме башласа, къардашлар, кёпдюр муну сыйлыкълары. Бек шариат китапда алимлер халкъны чакъыра болгъан, шу бола туруп шу зугьа намазны къылмай къоймагъыз деп айта. Шу зугьа намазны къыла турса, Аллагьу Таала шу инсанны яшавун эркинлете, Аллагьу Таала байлыкъ бере, рызкъы бере. Шу зугьа намазны кёп къыла турса, эгер де етишмей буса, ола баракат ёкъ деп айтагъанлар бар буса, Аллагьу Таала шу адамны яшавун эркин этер деп айта. Шу зугьа намазны баракатындан Аллагьу Таала кёп ишлени онгарар, къурашдырар деп айтмагъа герек. Шулай сыйлы намаз, къардашлар, бу зугьа деген намаз. Алимлер айта, шу яшав эркин болсун учун деп айтып, бу гьадис тюгюл, къардашлар, бу мен айтагъан дуа. Шу зугьа намаз артындан: «اللهم إن الضحى ضحاؤك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله», — деп, шулай яшавну, рызкъыны эркин этип бер деп айтагъанлай, шулай маъналы дуаны айтса, шу зугьа намаз артында арив болур дей. Эгер де арапчасын билмей бусагъыз, Аллагьу Таала оьзюгюз билеген кюйде, Аллагь, сен бизге гёре болма, яшавну эркин эт дагъы, ниъматлар бер дагъы, юрегине иман дин бер деп айтып, оьзюнг билеген кюйде ана тилинден этмек де яхшыдыр, къардашлар, эгер де арапча дуасы айтмагъа бажармай буса. Имам Агьмад, рагьимагьуллагь, айта, 10075-нчи гьадисинде, дагъы да бу гьадис имам Тирмизиден де геле, 476-нчы номерде, Ибну Мажагьда 1382-нчи номерде гьадисинде Абу Гьурайра риваят этди дей. Абу Гьурайра бу хабарны, гьадисни айтды дей. «من حافظ على شفعة الضحى غفرت له ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر», — дей. Эгер де инсан зугьа намазны оьзюню вакътиси гелген заман, гюн чыгъып, бир 10 минут, 20 минут гетип, шу зугьагъа деп айтып ният этип, эки ракаат зугьа намазны къылгъанда, къабул болгъан, къылгъанда болагъан савабын Аллагьу Таала шу адамгъа язар дей, шу зугьа намазны уьстюне даимчилик этип бажарса. Гёресиз, нечик уллу даражалагъа етишмеге бола. Биз гьажгъа бармагъа гьасирет болабыз, кёп акъчалар жыябыз, 300 минг манат, 400 минг акъчалар да гете, къардашлар. Шу сыйлы намазлар къыла турса, шу сыйлы намаз баракатындан умраны да, бу гьажгъа да къылгъанда болагъан савабын язар дей. Къабул болгъан гьаждан савабын язар. Имам Табарани «Фил Авсат» деген китабында, «Ал-Жамиъ ас-Сагъир» деген дагъы да китапларда эсгерилип геле, 2323-нчю номерде Абу Гьурайрадан гелген дей бу гьадис. «إن في الجنة بابا يقال له باب الضحى». Женнетде бабу зугьа, зугьа къапу деген аты булангъы бир къапу бар деген. «فإذا كان يوم القيامة نادى مناد». Къыямат гюн болгъан заманда бирев къычыражакъ дей. «أين الذين كانوا يديمون على صلاة الضحى؟» Къайда гьар заман шу эртен намазы, зугьа намаз, гюн чыгъып зугьа намаз къылма тарыкъ заман болгъан заманда, къайдадыр шу зугьа намазны уьстюне даимчилик этип турагъан адамлар, шону къылып турагъан адамлар къайдадыр деп айтып, шулай тавушундан къычырар дей, ахыр къыямат гюн болгъан заман. Сонг бу узата туруп, китап еси булай айта, къардашлар. Сонг дагъы да о адам, о тавуш айта дей: «هذا بابكم». Шу женнетдеги шу зугьа деген аты булангъы къапуну гёрсетмени гёрсетип, айтар дей, шогъар тюзлей туруп айтар дей бу тавуш: «Муна шу сизин къапугъуз», — деп айтар. «فادخلوه برحمة الله». Бу къапудан таба сиз женнетге Аллагьны рагьмусундан гиригиз деп айтып, шо тавуш гьар заман зугьа намаз уьстюне даимчилик этип тургъан адамланы шо къапугъа багъып тюзлер деп айтып эсгерип тура. Ай, бу гьадисде биз англайбыз, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шу зугьа деген намазны уьстюне даимчилик этген адамгъа алданокъ женнетлеринде сююнч бере, къардашлар. Я Аллагь насип этсин барыбызгъа да шулай сыйлыкъ етишмеге. «Канзул Уммал» деп айтагъан китапда имам Даймали 21505-нчи гьадисинде шу гьадисни гелтире, къардашлар. Абдуллагь ибн Жарад деп айтагъан гиши айта болгъан: «المنافق لا يصلي صلاة الضحى ولا يقرأ قل يا أيها الكافرون». Мунафикъ адам шу зугьа деген шу сюннет намазны къылмас деп айтды. Ва «Къул я айюгьал кафирун» деген сураны да охумас. Эгер де инсанны къаркъарасында мунафикъ деп айтагъан хасияты бар буса деп айтды. Бу ерде бир уллу сынав бар, къардашлар. Аллагьу Таала бизин къаркъарабызда шу мунафикъ деп айтагъан хасият бармы, ёкъму, кёпмю, азмы билмей болабыз. Шу намазны къылмакъ булан, къардашлар. Шу саялы да шугъар да бек тергев берме герек. Неге бу ерде, къардашлар, шу намазны къылмайгъанлар мунафикъ деп неге айтма сюе? Неге тюгюл эсе, бу намазны къылагъан заманында, лап да сыйлы заманында, гюн яхшы бир къыздыргъан заманында, жавар да къайыр болуп, ташлар болуп, шу аякъларын, туякъларын къыздырагъан кюйде, шу исси болгъан заманда къылмагъа яхшыдыр деп айтмаса герек. Шу къыйынлыкъгъа да къарамай, инсан шу намазны къылып бажаргъан саялы, шу бусурман адам къыйынлыкъгъа чыдагъан саялы, шу къыйынлыкъгъа чыдамагъан саялы, шону къаркъарасында мунафикълеге хасият бар деген зат айтма сюе, къардашлар. Анас ибн Малик радияллагьу ангьу айта болгъан: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», мен Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта туруп эшитдим дей. «من صلى الضحى 12 ركعة بنى الله تعالى له قصرا من ذهب في الجنة». Зугьа деген намазны 12 ракаат этип ким къылса, Аллагьу Таала шу адамгъа женнетде алтындан этилген уллу, уллу къаланы ишлер деп айтып эсгере. Аль-Гъуния деген китапда, бу Абдулкъадир Гиланиден гелген китап, къардашлар, шонда байлавлу. Онда шу гьадисни эсгере. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалам айтды: «من صلى 12 ركعة صلاة الضحى فقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب، آية الكرسي وسورة الإخلاص ثلاث مرات». Ким гьар гезик эртен болгъан заманда 12 ракаат этип зугьа намазны къылса, гьар алгьамны артында бир керен Аятул Курсуну охуса, сонг ону артындан уьч керен Къулгьуну да охуса деп айтды. «نزل من كل سماء 70,000 ملك». Шо заман, къылгъан заманда кёкден, гьар кёкден, бир кёкден тюгюл, гьар кёкден 70-ер минг малайик тюшер дей. Етти кёк бар дагъы, къардашлар. Гьар кёкден 70 минг малайик тюшер, гьар малайикни къолунда кагъыз болур деп айта. Арив кагъыз болур дей, акъ тюсюнденги. Ва оланы къолунда, гьар малайикни къолунда нюрден этилген къалам болур, карандаш болур деп айта, язмагъа. «يكتبون له الحسنات إلى أن ينفخ في الصور». Ва шолар зугьа намаз къылгъан заманда, шолар къылгъанда болагъан савабны язмагъа башлар деп айта. Къылып битген моментинден башлап, язмагъа башлап, ахыр къыямат гюн болуп сур чалгъынча. Исрафил малайик сур чалгъынчагъа, шо намазгъа, зугьа намаз къылгъанда болагъан савабын, олар, шо адам шо зугьа намаз къылды, зугьа намаз къылгъан заманда мунча къулну азат этген деген савап бола, мунчагъа садагъа этген деген савап бола, олай савап бола, булай савап бола деп айтып, сур чалгъынчагъа шо 70-ер минг, гьар кёкден тюшген 70-ер минг малайик барысы да нюрден этилген акъ кагъызны уьстюнде нюрден этилген къаламлар булан бирче язып тура деп айта, шо зугьа шулай зувап болажакъ, шулай зувап болажакъ. Шо саялы китапларда айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бек сюе эди, бек гьасирет эди шо зугьа намазгъа. «فإذا كان يوم القيامة», ахыр къыямат гюн болгъан заманда малайиклер тюшер деп айта. Гьали биз барыбыз да билебиз, инсангъа лап да къоркъунчлу заман не замандыр? Къабурлар да ярылып, ахыр къыямат гюн болгъан заманда, къабурдан чыгъагъан заманда, шо лап да къоркъунчлу заман болур. Гьали не болур экен, не болур экен деп айтып, адам къоркъмаймы дагъы? Шо ахыр къыямат гюн болгъан заман, лап да къоркъунчлу заманында шо бары малайиклер шо адамны, зугьа намаз къылып турагъан адамны уьстюнде, къабурну уьстюнде токътар деп айтып эсгере геле. Шо къабурдан чыгъагъан заманда бары да малайиклер айтар дей: «يا صاحب القبر, гьей къабурну еси, قم بإذن الله عز وجل». Азза ва жалла деген сыйлы аты булан, Аллагьны буйругъу булан сен бу къабурдан чыкъ, эретур, тур, гьей къабурну еси, деп айтды дей. «فإنك من الآمنين», гьакъ гюнде сен бу къыямат гюнню магьшар майданында болмагъа болагъан гьар бир къыйынлыкъдан амин болгъан, парахат болгъан адамлардасан. Бу къоркъувлар сагъа тиймежек. Сен ондан парахат бол, къабурдан Аллагьны буйругъу булан эретур деп айтып, шулай айтар деп айта шо малайик. Я Аллагь, Аллагьу Таала барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда дюньяда билип де, яда билмей де этген гюнагь ишлери бар эди буса, бары гюнагьлары гечилмеге гечилип, шулай Шулай бизин къабурларыбыз уьстюнде шу малайиклер токътап, амин болгъан гьалда туругъуз деп айтып, шулай айтагъанлардан болма Аллагь барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.